My people, as e dey hot, as e dey hot, gist plenty, my people dem. All of una go don know, many of una never know, and some of una go don know wetin dey happen between Very Dark Man, Iyabo Ojo, Tonto Dike, and this recent news concerning the Senate President Godwin Akpabio, wey e be say e dey trend for social media. Una know say just few days ago or few hours ago, na Gist Lover come outside to come accuse so many celebrities, say na so they get something to do with Godwin Akpabio. As Very Dark Man don come outside to come defend many Nollywood celebrities, many celebrities. Yes, so Very Dark Man don talk so many things. E not just defend them, as e come point accusing finger go where Tonto Dike and Iyabo Ojo dey. So una know say recent times, Very Dark Man and Tonto Dike with Iyabo Ojo, they no dey agree. Na so these three people, na so they dey drag themselves for social media. Na so they don stain their whites with mud. As Very Dark Man talk say e no go leave them alone. Say because na so they still dey for court, so they dey for court now. But Very Dark Man don come outside for the second time to come accuse Tonto Dike and Iyabo Ojo. Una know say last time wey say Very Dark Man accuse Tonto Dike, him talk say him dey sure say Tonto Dike na be the real Gist Lover, say na she be the owner of Gist Lover. As Very Dark Man yesterday don come out with more evidence, as e come show the public say yes, say because the IP address of Tonto Dike normal Instagram account with the IP address with Gist Lover, say the IP address na the same. As e come give many, many information, say the only reason why this IP address dey take be the same, then na because of say the person wey e be say e dey handle the Tonto Dike account, the login phone with the Gist Lover na the same login phone and na the same place na dey for the, you understand? So Very Dark Man talk many, many things. So my people, dem gonna share the video so that una go get latest update wey e be say e dey happen currently for inside the Nigerian celebrity world. In case una dey see say I dey demonstrate with my hand, e dey make me dey easier to talk, because if I dey like this, e just dey kill the vibe. But I need to dey zaga zaga the hand so that e go dey, na the hand na dey hype me. Una understand? So make I read wetin dey happen for una for inside the social media space, and make una still give una 1 or 2 cent contribution for inside the comment section. Thank you guys. So according to the news, be say Very Dark Man accused Tonto Dike of being the face behind Gist Lover vlog and called Nigerians to be very careful about any information that she brings to the public space. Very Dark Man has reacted to the allegation against several celebrities in relations and to the Senate President Akpabio side chick drama, and he has a lot to say about the situation. In the video he posted, Very Dark Man stated by berating Nigerians for earlier believing the list of women that Gist Lover vlog alleged to be Senate Akpabio side chick. The self-acclaimed activist specifically mentioned Ida Abasi, stating that all her hard work was being flushed down the drain because of the allegation leveled against her being a side chick to the Senate president. He also expressed his distance towards the fact that Dakore name was even mentioned in the list in the first place, stating that she is a Nollywood legend. She is a Nollywood legend that has always worked hard and is currently married. Very Dark Man also said that Nigerians are fond of saying that he likes to attack women when he only goes after fraudulent people. Going forward, Very Dark Man said that he knows the identity of the elusive blogger. He knows the identity behind Gist Lover vlog, and that Tonto Dike is the one running the vlog. In order to back up his statement about Tonto Dike, Very Dark Man brought out a research on comparing and the IP address of Gist Lover and that of Tonto Dike. According to Very Dark Man research, the IP address match and that both Tonto Dike and Gist Lover vlog page was being handled by the same person, by the same phone. He also brought to memory photos of himself that were taken by Tonto Dike at a police station when she invited him over. Very Dark Man said that Gist Lover vlog was the first to post the picture, and shortly that after, Tonto Dike posted it, but the quality of the picture wasn't as clear as Gist Lovers. To continue the doors, Very Dark Man said that the only way Gist Lover was able to post a clean copy was because they were the first to get it directly from the police station where Tonto Dike was presently. Lastly, Very Dark Man said that all the celebrities mentioned in Gist Lovers official list of Senate Akpabio girlfriend should check and see if they have beef with either Tonto Dikeh or Iyabo Ojo. To hit the nail in the coffin, Very Dark Man say he heard that Ida Basi had a bit of issue with Iyabo Ojo's daughter, which is Priscilla Ojo. So that is what Very Dark Man said, as he don come claim say Tonto Dikeh is the face behind Gist Lover. As he come, he not just accuse her, he bring evidence, he bring proof to show Nigerians say he dey sure of wetin he dey talk. He not just come outside to come accuse the Nollywood actress because of say they get beef or because say they get misunderstanding in the past. So make una just let me know wetin una think concerning all those things, because I dey look am say Very Dark Man no be person we say he go just carry dey talk. I know say maybe some kind times we don fall out based on the way he dey do things, but this particular one wey be say Very Dark Man dey talk, I believe am. Like, no be say I dey accuse Tonto Dikeh, but small sense go dey inside. Very Dark Man no go just carry dey talk say, you guys understand. So make una still drop una own contribution for inside the comment section and let me know wetin una think concerning this whole thing wey be say e dey happen between Godwin Akpabio, which is the Senate president, and the ladies wey be say they call, wey be say they accuse say na so they get something to do with am, and this new trend concerning Tonto Dikeh being involved, as Tonto Dikeh na be the Gist Lover, na be the face of the vlog. And make una drop una own contribution. Thank you very much, guys, for watching.